kubui kelangkap takok Amol Debrma tiprasa bosongni koroksa atau kiri hini mano kok borok skula writer tei guest lecture tei TRI master no khobui jorani khorokni bo koroksa arong tongmani takok Amol Debrma kok man bising tei saimanka bini langma train choka nei tamo kes thikya takuk tabuk phano kubui kok saiman layako kebo sao strugungui thiyo kebo sao sajung thiyo kebo sao boyo buthajago takuk Amol Debrma hayungno yakarei thangma bai tabuk joto no mukti kalai laijak hasteni lukurok.